fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî informazions su chestis storiis, par savê alc di plui. E vuê o soi tal Tiliment, parcè che mi àn dite che a àn cjatât lis coreis da lis scarpis dal Orcul, che a sedin chês ca, ma cussì grandis? Beh, ma fruts, vuatris savêso cui che al è l'Orcul? Jo o ai un amì che al sa dut, ma propite dut, e al è Zuan, il savi d'Arcjan. Provìn a domandâ alc a lui. Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts, se o sês ca di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dal Orcul e jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Oh, Orcul, velu ca. L'Orcul al è un om piçul piçul, ma che al devente un omenon! Un gjigant cussì grant che al passe il Tiliment cence tocjâ la aghe. Al fâs dispiets e al spavente la int. Di gnot al cjamine sui cuvierts des cjasis e al scjasse dut come un taramot. Al fâs bocjatis e un bacan cussì grant che al spavente lis bestiis di dutis lis valadis. L'Orcul al è simpri rabiôs e sustôs, e par chest al vîf di bessôl sot il mont San Simon. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo. Zuan, tu sâs simpri dut, tu sâs ce che al è stât e ce che al sarà. Pecjât che no tu sâs ce che al è un pietin. Va ben, jo fruts cumò o ai propite voie di scoltâ une musiche cun la ghitare di Nicole e magari propit sul Orcul. Dai, provìn a clamâle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Ma vuatris vêso mai sintût fevelâ dal Orcul? A disin che lui al è tant piçul, ma pò diventâ ancje tant grant. Cumò us conti le sô storie. Piçul piçul, al divente un gjigant, al cjamine sul cuviart, i plâs fâ i dispiets su pai crets, rabiôs e sustôs, permalôs, lui al è. Lui al è l'Orcul, l'Orcolat. Lui al è l'Orcul, l'Orcolat. Piçul piçul, al divente un gjigant, al cjamine sul cuviart, i plâs fâ i dispiets su pai crets, rabiôs e sustôs, permalôs, lui al è. Lui al è l'Orcul, l'Orcolat. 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 Maman, fruts. Nicole, bravissime e bielissime come simpri. Però, oh, fruts, jo o ai di lâ. Ai di lâ a cirî lis scarpis dal Orcul. E cuindi ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi!